K'aru reetalil junaq uj ixq li ak tz'aamanb'il xb'aan li winq xch'inako b'ayaq chi b'eek sa' b'e, pero k'aru reetalil nak'utun? A? Ak neke'xch'ina sik' chi jun richb'een. Ayu a wa' chan re, taaqe laawanab' a wa', pero k'aru aj e naq xkoho seguridad a'an? Aj ilonel ut aj jitonel re naq ink'a' tjuk'e'q li sumlaak. Porke anaqwan naq neke'rab'i naq tz'aamanb'il chi junaq, mare uymas q'un xch'ool laj taaqenel. Aye chik, tik'e junaq aamini Pepsi. Jun chi mini Pepsi mare t'ane'q cha laj jitonel. Yal re naq tjuk'e'q.